RVA lisu sede nalo segetiaso timni timukwa tiama abama izen zapu ajesute khwa nyu zai ti khwa khu so chami kwa bi mukudu do kwa shifa yesu jesote halusu jesu zabu chilia ma chu ngalo edi te ha kho che roma mu kwa shifa yesu jesu li chaka ma wasabe khete manalo nyu so tironga mi ma jolia ma mi ngalo edi ti ha ti tsin kho che asha maina mu te jesu wati de bu ka ma thui kwa pa sha mya nya wakhi kwa bilyamate thui kwa botama mi ngalo edi saha khote asha maina kwai greek kwai egypt kwai kwa nya sipa yesu jesu te halusu jesu sazabunya amya chi myalamate lomuwa dama ngalo jesu sazabu amya chi tyama kwai nya italy kwai spain kwai britain kwai africa mu syria kwai arabia kwai armenia kwai bi pasha kwai bu ngalo jesu sazabu tinini myalamanya sese mahavasali jesu sazabu te hasewa myachawa samabuni tinini jesu sazabunya myalamate lomuwa dama ngalo yiwu davu sipa yesu jesu te halusu bunya majis buli amyacha shamusache yangami yiwanya majojo sipa yesu jesu te koruka mabuni sipa yesu jesu te mahalusu bunya sipa yesu jesu te halulamami ngalo gomalimatsu jesu sazabunya wakuli te pokwa amyacha shadu mudo tozo ngai mi ne sojo set yama jikwa yiwanya kakachi chabi sojo set yama te lomuka mabuni mahalusu bu ngai mi sipa yesu jesu te halu nishama pyulaka mami ngalo jesu sazabu sojo set yama chu gomalimatsu shatu chuabi jesu sazabunya tiro amyachi ijale ho wale ho mabuni mahalusu bunya amyachi te sodo pyulama ngalo sipa yesu jesu te mahalusu bunya mine kwa zanyu donya bi fushi ligama kachido desu iwa nima ne kwa sli kachama munishama wanishama wuni jesu sazabu kachama te iwanya lomuka te sipa yesu jesu te halusu pyunishama mi ngalo jesu sazabunya tiro ninu le ho gomale matsu shadu mudu tozo langai mi ija toja le ho mabuni mahalusu bunya tumate lomu mabuni iwa nima kukwa halusu bu pyunishama mi ngalo gomale matsu halusu bunya tiro ija toja gomale matsu nuni te atenga mi male ho mabuni mahalusu bunya akhuche te sodu pyolama mi ngalo golunga mabuni mahalusu buli shatyama shawa khnya loni jesu sazabunya tiro amyachi ninu le hwama te loni choni bi iwanya shatu le hwama ngalo tulubi sipa yesu jesu te halulasu tinini myalama ngalo na lokro glasu ajesu te akhu shamuwa